Pathen lungsetna jal in, vannoi boina tamtam jongle, eiho jong boina ding thona nungin, hijongle Pathen jal in, tuni jingkah in damsel cha in, i ding thosah uvin. Ama houkhomna, inte ho a kimangcha thei dinga hinkho damna i chan thei jiuvin. Achungnung Pathen chu bonchauvin thangvahna i pe jing uve. Ate ho, i patna diu ahin, program te ho hi neocha hung kigong in, hin simdong kate. Date 16 January 2023, Monday, flag hoisting kiti chu tuni jingkah joh hi hiding ahitan, aphat jong hi pung 4 kiti ahin, tu phat joh a hi ilah kit ding tante. Lamkai hi hile Pu Lethugen Haokip, Men Chairman, KBC number 17 kiti ahin, ama ahung pan jou talou jeh chun, Men Secretary, KBC number 17, keiman kan khel ding tante. Kin thempu hile Pastor Paominthang Haokip, KBC number 17, hung hintin, Labung, la lamkai ding hile choir ho hung hintin, chule Hulthinsu, Pastor Central Church, Chasa ama hung hiding hi hintin, tui nipi jongle, hiche i program te ho i manna diuva, flag hoisting i manna ding te ho, kin te ho hi Pu Pastor in, amun le phat te ho hi Pathen phattheiboh chang puma in lahpeh diuvin kan kin ahi. Pastor Paominthang Haokip, Pastor KBC Gambih number 17 in, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, KBC flag hi hondohna kanei tai ti hi Pakai mina kahin phongdoh e. Sung langa Hulthinsu na hi Pastor pun neipi diu ahi. Chule, mipi te ho flag hi, hilai hall pam a hi, nahin molsoh kei diu ahi. So, I'm infected. Tu chunga ushers kilheng lou ho jouse jong, ilama hin hung lut lou chun panti. Tuchan geiya, heipu u Pathen thangvah in umhen lang. Tunia, Kuki Baptist Convention Gambih 17 khompite ho kimanchahna dinga, Khotul houbung mite ho henlang, jet le vei a houbung mi ho jongle panlahna jal a, ni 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 thum sung i kimanchahna diu, i khopkhomna diu, Pathen i vahchoina diu, Pathen thua i kitilkhouna diu mun kilom tah le phaikeicha, phakeicha semdoh a um a, anoi lim a, tunia thenso thei dinga i um thei jeh uvin hitobang tohgon hin nei, khonei houbung mite ho hin hiche hall a dinga, hiche kimanchahna dinga pan hin la, tha le jung, sum le pai, nei le gou a, lungthim a hung pang ho jouse tunin, amaho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, amaho jouse jal in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Pathen lekhabun hitin aume, Mose chun ponbuh chu ala jing a ngahmun, pam lampi a ngahmun, kon gamla tah a khat a hin ana song jin ahije. Chule hiche ponbuh ason chu kikhopna ponbuh ahi tia ana sei ji ahi. Chule koi koi hile Pakai hol nom jouse chu ngahmun pam lama kisong kikhopna ponbuh geiya chu gache teitei ding ahije. Chutah chun meibang lom. Chuin kikhopna ponbuh sunga pondal masa chun Mosin sana maicham jong atungdoh tai. Chutah chun meibang lom kikhopna ponbuh chu ahin tomin Pakai loupina chu houbuh adimset jengin ahi. Isimdoh u Pathen thu ahin, Pathen in tunia hitobanga ikikhopnau, Pathen loupina dinga ilhandoh u toh kilhonin Pathen loupinan hiche ponbuh hi sun le janin ikikhop sungseuvin Pathen amaivah hin sel jing henlang, Pathen loupina kiphondohna hihen, hichu iphondoh u hihenlang, taona hin nei inge kati. Hallelujah, hallelujah, eingailu ka Pa u thengtah Pathen, nalungsetna kum le lha nikho phat ho neipeh uva, Kuki Baptist Convention Gambih 17 achesa conference kana man nau, kum ijat nahum khat a kana man theilou nung uva, tunia nalungsetna noiya nikho le phat ho, hinkho damna, kivaihomna neipeh uva, hiche khompi hi tukum, kum 2023 a mang thei kit dinga tohgon nei uva, hiche toh kilhona aban bana neipui uva, tunia hiche khompi program kamanna diu, nathu nala kakimanchahna diu, kakilamkaina, kakivaihomna diu, hiche ponbuh jong kahin sondoh teho, tunia kikhom pan thei dinga, nalhachan nakhut thenga vopsah theiya kaum tah jeh uvin, kakipah uvin nang kathangvah uvin ahi. Hitoh kilhonin Pakai, hiche lai sunga kakikhop sungseu le hiche lai sunga kakimanchah sung uva hi, thunoh lungjin, boina hahsatna umlou hela, O Pathen, nalungsetna namaivah nahin sel a, hiche laiya hi sun ahin, jan ahin, kakimanchah sung uva, nangma loupina kamu be nau mun hidingin jong nalhachan nakhut thenga kalhan in ahi. Akimangcha thing le song henlang, thil kiho jouse jong Pathen, mihem thil suhto hijongle nangma phattheibohna kamanchah nau sunga hi, nangma vangboh kachanpi lou ahi dingin jong, akimangcha ho jouse jong nalhachan nakhut thenga kalhan in ahi. Chuteng le tuchung khompia dinga, adeh a hiche program sunga kimangcha ding ho jouse jong, ushers ho ahin, chuteng le alam alama mopohna nei, chuteng le alam lama pan hin la dinga, program sunga min chom ho jouse jong nangin phattheiboh a, suthenga mangcha sohkei ding jong nalhachan nakhut a kalhan in ahi. Chuteng le tuchung program a speaker ahin, chuteng le navahchoi la sa ding, ho ahin ijakai a nangma vangboh loupina, mun dang gam dang a namite ho naman bang a, hiche hall sunga kakimanchah sungin lhachate ho jouse jong athah in neimangcha kit ding jong nalhachanna khut thenga kalhan in ahi. Ijakai kakimanchah nadiu kamun u ahin, kahin suhto thil ho jouse u ahin, program a kimangcha ding ho jouse hi nalhachanna khut thenga hin lhanga, thangvahna nang kahin peh a, ka Pakai Jesu Christa min a nacha nakoma katao u ahi. Amen. Hitia chu tunia hiche hall hi Pathen thu le la kimanchahna dinga hinsu le lhandoh ahitai tia Pakai lhacha Pastor Maipao Haokip, Central Church Chasa in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina phondohna kanei ahitan ahi. Pathen in phatthei boh cheh tahen. Mipite ho jouse, amasapen pen in hitobang phat pha eipeuva, Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Janlhah in boina jat chom chom in boi jongleu hen, tuni jingkah khovah melhoi tah eipeuva Pathen houkhom thei kit dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin, avel in Pathen thangvahna ipeuvin. Tuchung ithupi uva Bible chu hile, First Corinth bung 13 chang 13 chu ahin, hiche bung 13 chang 13 hi mipite ho jousen khatvei kanung ihin juipeh diuvin kahin temin ahi. First Corinth bung 13 chang 13. Tun tahsan kinep, ngailut hicheng thum hi aum in, ahin hicheng lah a chun ngailut hi achungnung pen e. A Bible theng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Tu jingkah program hin sim hang kate. Worshipper hi praise and worship team ho hung hi ding ahin, phat lhandoh taona hi houbung Head Deacon Lakhan Baptist Church. Athum channa hi lemna thusei hi Pa Thangkhogin Gambi Chairman hung hi intin, labung hi hile Maokot le Mollen a kon houbung mite a kon ingai diu ahin, special number hi Nungah Lalparjo Sanate, ama kona ingai kit diu ahin, abanin Central Church houbung, Chassad Central Church a kona Fund Drive, T-shirt kiti thensona jong Gambi Pastor pa kona jong inei diu ahin. Abana labung hi Gambi Choir hung hi intin, thupi Reverend Onkho Haokip, phat khumkhana la hi Ladeihan number 206 hung hi ding, phat khumkhana tao hi Head Deacon Kultu Baptist Church hung hi ding ahi. Tuin phat lhandohna taona eineipeh diuvin Head Deacon Lakhan Baptist Church in kouve. Pakai, alhachaten vahchoi Pakai, Pathen henga taona nei. Leng ho le Pakai ho jouse, Pakai, keiho jouse eisem uva, ka Pathen hatchungnung. Nalungset hoidamna neichan un, tuni Pakai, ninosoh MCR toh lhanin, houbung miten namaicham theng kahin bel thei kit tauvin. Phat pha eipeuva, damna hinkho eipuiyu ka Pathen u nangma nahi jeh in namin theng kahin thangvah u ahi. Lungset them Pakai, tuni kal a hiche nangma houkhomna muna hung kaikhom nachate ho jouse hi khat chan cheh in nalungsetna mel in neivon kit un lang. Phat homto ding ho, navahchoina la theng hin sadoh ding ho, chule lhagao hinna thua eihulimpi diu nalhachapu ahin, adang dang hung kimangcha ding ho jouse hi mihem loupisahna ding hilouvin, namin loupi chu etna dingin Pakai nangin phat chan cheh a neipanpi uva. Houbung mi, navahchoina le theng ngai ding le hinna thu ngai ding hung kikhom ho jouse lungthim sunga lhagao hinkhoa keima keima dinmun dungjui cheh a Pakai nathu hi kamuchen be nau phatbeh hija dingin navangbohna ngaisah in, ihuhhingpu Jesu min in kahung tao ahi. Amen. Phat lhandoh taona, lhakhan het ding kana kon in eitauvin. Tuni ban, aban in achalou hitin, lemna thusei, Pu Thangkhogin Gambih Chairman ti aman, amun le phat hin kilo dingin kou uvin ahi. Kipah in, phat masapen in tuni jingkah, phat pha hoitah eipeu, Pa Pathen min kahin thangvah in ahi. Pathen phattheibohna jal in, i program ho hi, eiho gon bangin, jan hi ikhun boina um henlang kipan thei hih jongleng, tu jingkah a Pathen in damna eipeh uva, i phat ho jong phatecha tol thei dinga, ibonchauva Pathen in damna eipeh jeh in jong avel in Pathen kahin thangvah in ahi. Tukum, kum 2023 a Gambih pumpi a conference iman nauva, adeh in eiho ngaichat pen speaker Reverend Onkho hin, chule Gambih Pastor Pa Minthang hin, chule Center Pastor Mangjapao hin. Amaho jong lolhing tah a eiho program a dinga ingaichat dungjui uva, ahung khom thei jal uvin amaho chunga masapen in kipa thu kahin sei in ahi. Chule Gambih lamkai ho hin, akho khoa houbung lamkai ho hin, lhang sunga nunao chapang ibonchauva, tuni i program ho lolhinna dinga thanom tah a hung kalson uva, phat ho mang khom thei a, injal uvin ahung khom ho jouse nachung cheh uvang kipa thu kahin sei uvin ahi. I phat u hi lolhing tah a program ho nom tah a chai dingin ilungthim cheh uva kigonna nanei u tin, pontho tah in pan ana la soh kei ute ti chu kahin phongdoh nom e. Tun kal a nabonchauva nahung kalson nau chunga i Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol uvin, keima phat hichan chu tante, kakipah e. Lemna thusei chan chu hung chalha tauvin, tuni phat u aban in achalou hitin, Labung ahile Mokot houbung chule Mulen houbung ahin, Mulen houbung hi hung lou hile kilom in, Mokot houbung in phat hin kila intin, hiche jou tengle phat kigotna nei dingin, Special number nungah Lalpaljo Sanate, ama chun Mokot houbung kichai chai a dinga kigotna neipi diuvin temna kahin nei in. Tun Mokot houbung ho chun phat le mun kilo dingin kou tauvin ahi. ana kihethem u hitin, tun aban achom ana tol u hitin, Chassad Centre Church houbunga konin Platinum Jubilee Fund Drive a dingin T-shirt ahin pouvin, hichu thensona eineipi diuvin Gambih Pastor kahin kou ahi. Pa min, amasapen in Pathen in hinkho damna eipeuvin, chule itaona te ho Pathen in sangin, Gambih houbung jouse Pathen in tuni nikho in boina ima umlou helin tu jingkah a pat a hi Gambih Conference te ho mang thei dinga hin jeh uvin Pathen kathangvah e. Keima kahung dindoh na hi ahile, Centre Church Chassad in 2025 teng le Platinum Jubilee ahin man ding hitauvin, hijeh chun fund drive a dinga hiche T-shirt hi neihin thensopi uvin ati a chu kahung dindoh hintin, keiman tuni nikho Gambih Pastor hina in hiche T-shirt hi Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in thensona kahin nei e. Chule ahithei dinga ahile ibonchauvin ana geldoh u hitin, hiche T-shirt hi ibonchauva ana kilah diuvin Pakai min in themna kahin nei e. Kakipah e, keima phat chan sei tante. Phat u, aban in nachal kit tau hitin. Tun special number nungah Lalpaljo, aman aphat kilah ta le kipa um inte. Avahchoina sathei dinga damna phat pha eipeh a Pathen min kathangvah in, lamkai hon deisah tah a la sathem hijat lah a, tuchung program dinga guest artist a neihung them jiuvin nangho chunga jong Pathen min in kipah thu kasei nahi. Ka imut nom val intin jingkah tho kahet lou. Hijeh a chu kahung gei nei hethem uvin o. Kipahnan kadimin jani lha a pat chun. Ajeh chu jani kahung dalhah jou nung jong chun Churachandpur a jong news a jong ihet diu hin accident a thi tamtah aum uvin, apet petna thi jong aum uvin, abana chilai khosunga jong thina ito uvin. Hijongle eiho hi mi sanga iphatna ifelna jong um dih lou na. Hijongle Pathen in eilungset jeh a, mi thil phalou atamtah a aboi lai a, eiho gospel Pathen thu jeh a boi thei a i um u hi Pathen kathangvah in ahi. I inkote, i kingaina hon jong eidalha thei, hijongle eidalha ngailou, eiumpi jing Jesu inei ahi. Hallelujah. Pathen min vahchoina dingin Jesu kanei ti la chu hin sang kati. Aman boi Loupina Pathen chang tan, kakipah e. Kipa umin, nungah Lalparjo Sanate. Artist ho lah a ka ngaisang pen le a-aw ka ngainom pen. Khatvei beh tah mel a mu ding ka gel pen tuni in ka mu tai ahile Pathen ka thangvah in. Jesu ka nei ti Pathen vahchoi la eihin sahpeh kit jeh uvin ama jal in Pathen thangvahna ipeuvin. Gamlha tah a kona hung ahi jeh in lal jong lal ding ahin. Ama chunga hichan gamgam a, agamla e tia complain bol louva, ngailu tah a eingaichat chan uva ahung jeh in nungah Lalparjo chunga kipa thu kahin sei jin ahi. Abanin, Labung hi Gambih Choir a kona hung hi ding ahin, hiche Labung ahung kichai chai ahile, thupi ahin lahpeh diu, Reverend Onkho, aman velkou um talouva, aphat le amun ti ho Pathen loupina dinga ahin kilah dingin kahin temin. Tuni janhi a lungnopmona ahilouleh lunglhangoina inei jiuvin, mi jouse jong chu ivetna hile ingoi jeng uvin. Ngoi pou hitin, tuni jingkah in, jingkah pha ana sam u hite. Jingkah pha kati ahile, mipite hon jingkah pha ti vei thum ana sam u hite. Jingkah pha. Jingkah pha. Tuin kahin sei le, hilang ho hin jingkah pha kati le, hin sei un lang, hilang ho toh, lamkai cheng ho toh, ihung kikhen diu hi koi a ihah diu ham na. Eiho dinga hi jingkah pha mong mong ahin, hijeh chun hilanga, nute ahilouleh numei langte a kona jingkah pha nabol un. Chilang side a konin jingkah pha. Choir ho toh lamkai ho hung kigong dingin jingkah pha. Pathen loupina chang hen lang. Tuin Gambih Choir a konin, Labung chu ngai u hitin, aban thupi eilahpeh diuvin Reverend Onkho velkou um talouvin phat ti ho hin lahpeh u le kipa um inte. Nabonchauvin jingkah pha, jingkah pha eipeu Pathen thangvah in umtahen. Pakai jal a jana chang, Pastor Mangzapau, Centre Church Chassad Pastor pa ahin, Pastor Pauminthang, Gambih number 17 Pastor pa ahin. Amani toh Pakai lenggam na tongkhom a Gambih Executive Committee lamkai ho jouse ahiuvin, chule houbung, chule khosung, vengsung, gamsunga haosa, upa, Gambih choir ho ahin, tu chunga dinga vocalist a eipanpi diu nungah Lalparjou ahin, chule mun chom choma houbung lamkai le mopohna chom chom nei minu mipa nungah gollhang, ateh akhang nabonchauvin kangailutnau le kajanau salam kahin peuvin ahi. Tuchung program hi 2022 kum lama chu Pastor pa le lamkai hon kimankhom ding thu ahin seiyuvin, Pathen jal a gamsung le namsunga Pathen in amanchah mi tamtah lah a, chapang cha keima junior cha hijongleng, Gambih Pastor pa lamkaina a GEC hon, chule committee hon, tabang chanvo neichan u hi kiphatlam aumin hijongle, kiphatlamna langa la louvin, neikhohsahnau le neingailutnau le chanvo neipehnauvin kala in, hijeh chun kakipah lheh jengin Pathen jal a kimankhom ti hi kimoh chanchan lou ahi. Ngailutna le, chule hepina le, chule deisahna sangtah umlou le kimoh chanchan lou ahin. Hichun tu chunga deisahna kachanna chunga vangpha kakisah in, lamkai ho hin mipi ho jouse nachung uva kipa thu kahin seiyin ahi. Keima kathusei kalasah dan atamjon ihetsau hitan, tua kasei hi ka-aw hi sang chomlou ding, nem chomlou ding ahin, lhai jong kahung lhai lele lou ding ahin, tom jong kahung kitom lou ding ahin, chikalval hi ka-aw hi anem asang umtalou maithei ahin, chule khutdop ho jong kahin bolsah lou maithei ahin, upa ho dongma nei sese khutdom un ti ho kibol jilou ahin, kei koma hi nupi dongma nei ho jong khut kidopsah jilou ahin, chutah le michonse ho sese hung dingdoh uvin ti ho, apengthah sese langa, apengthah lou sese langa, akihechen lou sese langa ti ho jong hi kei koma hi kibol jilou ahin, ingai jeng diu, Pathen Lhagaovin eitohkhah nadiuva taona ipan diu, hichu ichepi diu hung hintin, tu chunga dingin lamkai dang hung tengle amahon abol dan chom intin, tu chunga vang hi kangcha a thu isei uva, eiho jong kangcha Pathen Lhagao puihoina ikihol uva, iphatchompi tei diu chu itup u idoi u hung hi henlang, ibolkhel uva le kangkang a kisei hijeh ahi, imutna dinga jong alem a lemchang khat ahi, ti jong chu kahin tahlang nomin, ka sermon ho hi asao ji pon. Good Friday lai chun YouTube a sermon khat ka upload in, asao dan chu minute 1 le second 40 ahin. Minute 2 lhinglou sermon khat kabol le, thinglhang langa naote khat ka quarter lah a hung lhailut in, Pastor pu, na sermon hi nasuhsao jep angai je ahung tin. Ipi dinga sao nadei ham, tulai achom ngan kidei hitai kati le, ama chun asao lou ahile, kaniatna ding aphapoi ati ahin. Sermon asao ho hi kaniatna dinga pha ahi ati ahin. Naloi nagol in pung 1 chang pung 2 chang asei le, mobile phone a sermon chu ilha a ingai a kani at le, sermon khat a hi kani kokta khat kokta ni kiat doh ahi. Nanga hi minute 15 jouse le next mehmeh jeng angai jin. Tukal nan suhsao ding ahi ati ahi. Nahon thupi tah a Gambih Conference speaker a nakou vang uva hi, kani bol hon sermon bol jeh ahilou ahibouve. Jong chu kahin tahlang hihen lang. Kum thah lang hin kei jong buhsin nasatah in eipha in, kalol ajaja jengin. Janhi Sunday jong chun Neisil venga kathusei pet in thu jong kasei lha jou pon. Kaboi lheh jengin tui adon a kadon vangin kaboina khat aumin, hijeh chun tulai hi buhsi kavei jin, kalol aja in, ijemtia buhsi vei jeh a lol jat le khut ima ama jongle, ikihetthem mai diuva jong Pakai mina kahung tao hihen lang. Ipi jongle tuni jingkah in Bible chang simu tin isimdoh diu ahin, John lekhabu ana phongdoh ute. Aumdan hi Bible choi jong hi lhom thim diu le kilom in. Gambih sunga lhagao midom sese conference a ijao hin Bible jong chu ichoi lou mai thei u ahin. Lhagao midom sese kikhop phat le hin Bible kichoi ji lou ahin. Hichu hetsah ngen u ahi jeh ahi. Koi jouse jong Bible kichoi lou ahin. Achoi hon jong veu tin. Achoi lou in va jong kihethem mai u tin. Keiman kahin sim hi, nei ngailhah diu hin tin. John bung 3 chang 16na isim diu ahi. Abai abai. Chapang neocha cha hon jong lungchin a apoh Bible chang ahin, keiman ogin in hin sim inge kati. John chapter 3 verse 16. John bung 3 chang 16. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinkho lou anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. Pathen in athu simdoh ibonchauva dingin phatthei eibohpeh uvin tin, kahung dindohna masapen hitoh lhonin ken jong Pakai henga kilhandohna taona kanei nomin, lungsetna le jana dimset hingjing ka Pathen, navangbohna kachan uva, tuchung conference a jong namalsomna tampi kachan uva, nacha keima jong hichelai muna nahin athu seidoh thei dingin tuni in kahung dingdoh theijin. Tuni a hi in sermon chom chom ho kanei nadiuva, nacha keima lhahsamna dimset pum, chutah le gitlouna dimset puma hung kalsong, chule hinlalna dimset kahin, chamkim lou kahin. Hijongle nanga kona nahin athu kaseidoh ding ho hi nangman phatthei neibohpeh uva, namanchah a neinei a, kei a ding le kasopi hijat dinga hi lhagao lam kalsonna thei thu le la, thuhing la hing seidoh thei dingin neimangcha in tin, na angsunga hung kilhandoh in, eihuhhingpu Jesu Christa mina naheng katao ahi. Amen. John bung 3 chang 16. Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, hibanga kiti, hilai mun hi athucheng ilahdoh diu ahi. I banner uva itah u hile, ngailutna hi achungnung pen ahi, ti pa chu ahin. Hichu First Corinthians chapter 13 langa ilahdoh ahin. Hichu jong hi abanbana in sei diu chu hung hi in. Ngailutna jong hi chi chom chom aumin. Ngailutna lah a khat hi ahile, minu mipa in chate angailutna hi ngailutna chi khat ahi. Tekahna bangin ganhing ho jong, loi le bong ho jong khu, anoute khu iga sugenthei got a le, api ho khu hang jeng ahin. Hichu anu in acha angailutna kimu ahin. Vacha jucha ti ho jong hi, achate hong khu ivet uva le, anoute isugenthei got thim a le, api khu hang jeng ahin. Chutabang kingailutna hi mihem ho jong um ahin. Mihemte jong hi achanu achapa hi mi mo belbul jongle, anu apa chun aphoh in phoh jongle, mi chom khat in aga phoh thim a le anu apa chu avou jangna jeng khat ahin. Dammo veisetna nei ahi jongle anu apa hin avou jangna te ahin. Hitabang kingailutna hi chi khat aumin ahi. Abana hi numei le pasal kikah a kingaichat tona le kingailutna jong aumin. Hichu numei hihen lang pasal hijongle, hitia hi tahsa thimelpu, thisan melpu ahi jeh jong hintin, akingailutna thei lhon hi Pathen thilgon dungjuia um ahin. Hia chu numei ho le pasal hon jong kichen nomna lungthim jong inei jiu ahi. Abanga dinga chu kichenna hin, abanga dinga jong setna jong hung kondoh thei ahi. Chutabang kingailutna jong hi khat ahi. Hichu minu mipa in chate angailutna toh kitoh lou, abanga ngailutna chom beh khat chu um ahi. Hichu chungchon in loi le gol hina a kingailutna jong aumin. Hichu hile friendship, love iti diu ham. Kei kaneo laijin Singngat langa ana um kahin. Kaloipa hi Paolen ahin. Ama min chu amin chomin PL kajih ji lhonin. Kei min Onkho chu kamin chomin OK kajih ji lhonin. Jou khat le Pastor OK nin mo ti ding ti. Gamlah kache lhon phat jongle, thingphung alen len ho kamu lhon lai le, chemcha a PL plus okay kajih jong a, kavah le le che lhon in. Lamlen dung jong hi chemcha kajih lhon a, PL plus okay mun tin chu koh lha jeng in, thing le song in idou jou lhon lou in kei chu. Kakingailutna hon sanga ahi. Chutabang kingailutna chom chom jong Bible a ivet na jongle David le Jonathan kingailutna ho jong khu loi le gol kingailutna chu ana hi e. Hichun tu chunga jong loi le gol tamtah inei diu hin. Loi le gol neilou jong hi aboi aboina jong um tho ahi. Hichun loi le gol ahung kingailut tahtah jongle hin thilse jong kibol ngapcha, thilpha jong kibol ngapcha ahi. Tua kaseipa Paulian toh chun mi khat kakinel uva le kajo lhon lou jeh in school kikhen a kavoh lhon e. Kingailut dan chu ase jong kibol ngam, apha jong kibol ngam, chuchu kadinmun lhon ana hin ahi. Hiche chungchona nu le pa in chate angailutna, numei le pasal kikah a kingailutna le loi le gol kikah a kingailutna banjom in khat um nalai in, hichu le Pathen in vannoi leiset angailutna pa hi ahi. Hiche kingailutna lah lah a chu, hiche chu chungnung pen ahin agape ngailutna tia ihet jing pau chu ahi. Pathen in vannoi leiset angailut hi mihem seh seh hilou, thilsem lungtol gei gei a hi angailut e. Hia chu Pathen in vannoi angailui kiti hi mihem ho seh seh hipon, lungtol gei gei a, sihmi gei gei a Pathen in angailut, hiche angailutna hi achungnung pen pa chu ahi. Hiche achungnung pen pa ngailutna chu tua isimdoh u John bung 3 chang 16 ma hi hung kimu ahi. Hiche ngailutna chili iseina lah uva, achungnung pen agape ngailutna hi chili a isei lhah kit diu ahin. Hiche chili lah a chu number one, khatna chu hile, Pathen hibanga hi vannoi angailut, hibanga ti hi, "For God so loved the world." So loved ati ahin. A English chu kathem pon. Eipao lama sei ding hibanga kiti hi atam, alen, aloupi kiti ho hibanga iti uve. Hibanga nei ngailut ham. Hibanga hi loupi ham. Hibanga len ham. Hibanga pha ham ti ho hi. Hibanga akiti teng le hin thil dang sanga chungnung jo tina ahi. Thil dang jouse sanga hung sang jo, superlative ti ding ham, sang penpen a hung chedoh pa chu hung hi ji ahi. Hichun Pathen mi ngailutna hi, God's love is lenpi tah, ahilou jongle tampi tah, jao tah ti ding. God's love is plenteous. Tama tam, alen a len, alou a loupi chu Pathen mi ngailutna ahi. Hichun tuni hin hui jong hi ilah uva hin aum thouvin. Hijongle coronavirus lai chun hui alhasam. Mi tamtah ahai thei pon. Keiu ka upau jong lhani lang ICU a um ahin. Hui lhasam. Chuteng le chun hui hi kipe ji ahi. Hui tamtah um e ti vang uva, tui khu ilai uva ahile, noi lang peh feet 30 lang la khun hui um ji talou ahi. Chuchu hui lhasam thotho ahi. Chutah le thing le song aning e ti vang uva, langa ning chan a iva gel vang uva hi, Imphal langa khu thing hi titi kimu talou ahi. Hia chu thil hi vannoi leiset a thil chom chom hi atam e iti ji vang uvin, mun khat a tam chu mun khat a lhom ahin, mun khat a lhom chu mun khat a tam ahi ta um ahin. Amavang Pathen mi ngailutna hi vannoi leiset pumpi a dinga lhingset, plenteous, dimset, ningjal a kikoi pen chu, abul lhingset a um chu Pathen mi ngailutna hi ahi e ti hi khatnan itahlang nom u ahi. Thil dang dang a lhasam jong leu hen, thil dang dang kanei poi ti jong leu hen, Pathen mi ngailutna kanei poi, kachang poi ti ding koimacha i um lou ahi. Meithai nun jong akilah thei, meithai nu jong chang, MLA pa jong chang, pastor jong chang, pastor lou jong chang, ibonchauva bulhingsetna inei pen u hi Pathen mi ngailutna ahi. Mihem le mihem kikah a kingailutna vang chu, loi le gol le loi le gol kingailutna hi, kei le mi khat kingailut thu hin, ken mi khat kangailut banga midang kangailut jou lou ahi. Chule, nute pate nachau nangailut thu hin, midang cha chu nang cha banga nangailut lou maithei. Amavang, Pathen mi ngailutna hi, khentup umlou hela, dimsetna eingailu a, eiho dinga bulhing chu ahi. Hiche chu eiho in kachang poi ti thei ding koima kium lou. Hiche chu eiho in Kei meithai kahi jeh in Pathen in eingailu poi ti thei ding khatcha iumlou ahi ti hi tunin itahlang nom uvin. Hijeh chun Gambih number 17 a um Gambih mite ho jong hi chele vale na a communication, transportation boi maithei ahi. Chule lupna gena touna ho jong boi maithei ahi. Hahsa maithei ahi. ICI hi tui jong lhasam maithei ahi. Ahilou jongle lupna gena touna jong lhasam maithei ahi. Ahivangin Pathen mi ngailutna vang lhasam lou ahi. Dimset ahi ti hi ibonchauva ihetthem uva, hiche mi ngailutna, Pathen in eingailutna pau hi eihon jong ikisan cheh diuva Pakai mina temna ikinei u ahi. Anina hi ipi ham itile Pathen hibanga vannoi angailut koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva ati ahi. Mangthah lou ding ahi. Thildang jouse hi mangthah ding ahin. Vannoi leiset jong hi khatvei le mangthah ding ahin. Chule eihon inei igou ho, building isah ho, chule gari nei ho jong hi khatvei le mangthah ding ahi. Amavang amangthah lou chu Pathen in angailutna pa hi mangthah ngailou ahi. Veleu hen, abang tengle hin nei le gou tamtah tah ilamdoh uvin. 1997 a Churachandpur boi laiya chu keiho kho jong hi akihalna athum channa kana hiu ahi. Chulaiya kana it pen chu ipi ham iti ahile, tape record khat kana nei in. 97 a chu tape record khat kana nei in, alang alanga hi speaker ni ho kho hin stereo itiu ham, cassette play bolna ma chu chu 97 lai chu Simsahi ho kana ngai ngai jeng u ahin. Simsahi kiti le tulai mi hon hetalou maithei hin, Jeff Akai hon la ahin sah til lai u ti ding ham hin tin. Hiche tape record chu thingkel a kachan a, 1000 ham khat a kakichoh u ahin. A battery jong acid ho 700 a kilamdoh ahin. Kilometer 42 a chu acid chu charging kakibol a hung kiput jin. Hiche kakilamdoh, hiche eikahlhahpi chu ka inpumpi u kahlhah sanga pamai kasah joh ahi. Pamai kasah mong mong ahi. Chule ka beri chep lai hin kajabom themkhat akahlhah u chu kana it mama jeh ahi. In chuti kalhah a, changsal chuti, tin 400, tin 500 chang kalhah a. Chuchu puna lou a ka beri ho kana puna na khang khat chu ani mai. Ipi chu jongle, thil hi lam ding tamtah inei uvin, lam poute tina ahipon. Amangthah lou ding khat jong umlou ahi. Amavang chu Pathen mi ngailutna hi mangthah lou hel ding pa chu hi ahi. Veleu hen, khatvei tengle hin, eiho jouse hi Pathen angsunga kona, ngailutna pa a kona ipotdoh uva ahile, eiho jouse hi damun meidil a iche diu ahi. Ahivanga chu Pathen mi ngailutna chu ichan uva ahile, mangthah lou ding, protective ti ding dan chu. God's love is protective. Protect eibol u ahi. Hijeh chun Pathen mi ngailutna eivenbit u ahi. Hiche Pathen mi ngailutna chu inahsah lou uva ahile, imanthah diu tina ahi. Amavang Pathen mi ngailutna hung sunga chu eihon ikiphulut uva ahile, hiche ngailutna chun eivenbit jou mama u ahi. Tekahna bangin Psalm number 46 verse 1 a chun, ipi asei em tile, Pathen chu kiselna dinga kulpi phatah ahi, kinsona dinga kulpi phatah ahi, ati e. Hichun eiho dinga ikiselna diu, eiho dinga ikihinsona diu, eiho dinga ikivenbitna diu hi Pathen mi ngailutna ahi. John lekhabu ivet uva le, Pathen in akhutkop tong sunga akoi mi chu koimachan akehlhah talou ding ahi, ati e. Hijeh chun protect eibol pen u hi Pathen mi ngailutna ahi. Chule Ephesi lekhabu ivet uva ahile, Pathen Lhagao Theng in mahur einam u ahi, ti chu. Mi pengthah ho hi Pathen Lhagao Theng in mahur einam u ahi. Hiche mahur einam u hi itih chan a um ding ham iti le, lhatdoh nikho geiya dinga mahur ikinam nau ahi. Hichun Pathen mi ngailutna ichan uva ahile, tonsotna protect ihi diu. Eiho jouse hi venbit a i um diu ahi. Inam dinmun u ivet uva ahile, aboi thouvin. Hijeh chun, tua jong hi veleu hen, ha boi a iboi cheh cheh mai thei u ahi. Ikisuh kichat nau ahipon. Amavang Pathen mi ngailutna pa a ilut lou uva ahile, Pathen in eimo ngailut uva, eimo protect uva, eimo venbit lou uva le, eiho thal le him kiti ho, eiho hetna chihna kiti ho maimai a hi kivengbit jou lou dan a hin akilang thim e. Thal le him jong itaimo pouve. Chihna thepna nei ho jong itaimo dih pouve. Amavang hicheho chungchon a hi Pathen mi ngailutna hin eivenbit lou uva le amangthah thei ihiu ham ti jong hi ngaitona saotah lut ahitai. Veleu hen, hiche langa jong nehchin ton imu uvin, tuhin Bangladesh lama jong nehchin ton imu uvin, chule Burma lama jong nehchin ton imu uvin ahi. Kuki Chin Mizo group ho ichennau hi Bangladesh ahin, Burma ahin, India ahin, country thum a hi cheng ihiuvin. Mun jousea hi refugee status dan a iumdoh u ahin. A Mizoram state khu state na inei uva le, hiche la khu nasa genthei ilenlut a, ijamlut thei u ahi. Tuta ti dinga ivet uva le, country thum a ium ihiuvin, hiche country thum a hi ivet na le hin, alang alanga hi nehchin to ahi. Khulanga hon jong andal, Burma langa jong ikidal u, India lama jong thil chom chom inei u ahi. Hichun hoitah ivet na le, tahsa thu a sei dingin, hiti ho jouse achesot na le hin, manthahna thei jong hi ham ti hi, ginchatna jong kinei da lou ahi. Nam jong hi mang thei, tekahna bangin Herod the Great kiti ho, amaho namte ho bang khu, tukhang a dia kimu talou hi chu, mang hita chu. Edom mite kiti ho, vannoi leiset a khat jong kimu lou e. Hia chu nam len tahtah jong mangthah thei. Ahile tuna itahlang u chu, Kukite imanthah diu ahitai tia isei u ahipon. Amavang eiho nam jong hi, tahsa le lhagao a igam igo ho jong hi, Pathen mi ngailutna ichan uva le, Pathen mi ngailutna hung sunga chun kivengbit jou intin, ichi inam u le i political dinmun ho jong hi, Pathen mi ngailutna ichan uva le kivengbitna jong sohdoh ding ahi ti hi, Bible a kona tahlangna inei u ahi. Pathen mi ngailutna hi Kukiten ingaichat u ahi. Pathen mi ngailutna hi Chachat lhanga, hilanga Gambih number 17 kahepoi, houbung chom chom hijongle anam miten ingaichat u Pathen mi ngailutna ahi. Kinah kibouna tamtah hi ingaichat u ahipon, ingaichat pen u hi mihem mi ngailutna jong ahi thouvin. Hiche chungchon a chu Pathen mi ngailutna hin protect eibol jou pen diu ahi jeh in, Pathen mi ngailutna hung sunga ium kha diu hi thil loupi hi ding ahi ti hi ani channa iga tahlang u ahi. Bible chang kahin simna chu kahin sim jom le, mangthah louva tonsot hin temlou. Tonsot, mangthah louva tonsot ahi. Pathen mi ngailutna hi tampi tah ahin, lenpi tah ahin. Lenpi tah le tampi tah kichai louva, Pathen mi ngailutna hi mangthah lou hin, protective ahin. Athumna chu Pathen mi ngailutna chu mangthah lou ahi seh louva, tonsotna um ding ahi. Permanent. God's love is permanent ahi. Hia chu Pathen mi ngailutna amantam ji, alul ji, aloupi ji hi ivet uva le hin, maimai a neo hilou ahi. John bung 3 chang 16 hi neo a pat a chinphai pu hin. Ahivang tu jingkah hoi deuvin ngaito leu hen, aloupina lom lom e. Tonsot geiya dinga aum ding chu Pathen mi ngailut ahi. Tua Bible chang isim u, banner a itah u hin, tun tahsan kinep ngailut aumin, hicheng thum lah a chun ngailut achungnung pen e, ati e. Ipi dinga ngailutna chu chungnung pen ham iti le, tahsan vanga vangam ilut diu ahi. Itahsan louva le vangam kilut thei lou ding ahi. Vangam ilutna diuva hin vantil ho jong aumin, sana dangka aumin, gilkel dangchah um tapon, thina manna um tapon, tonsotna nopna hinkho inei diu ahi ti ikineppi u ahi. Tahsan vanga vangam kilutna, hiche vangam ilutna diuva chu ichan di jouse u chu ikineppi u ahi. Leiset a kinepna puma kihinga tahsan vanga vangam lut dinga kium ahi. Amavang vangam ilhun phat ule tahsanna hi um talou ding ahi. Ajeh chu natahsan jeh a lutna ahin, nalutdoh phat na chu tahsan chu ana ngaicha talou ding ahi. Chule nakinepna jouse Pathen jong namu tah ding, chutah le van loupina jouse namu ding, leiset a nakinep thu hin namu tengle nakinep talou ding ahi. Tekahna bangin jan hi in keiho Churachandpur a pat in kahung uvin, 9:40 AM vel a kahung kipat u hin, phai a bu kahin ne pau vin, Lamka twi kahung kichol pah pau vin. Kakinep nau chu ipi ham tia le, IC hung lhun ding, nangho mel mu ding ahi. Tua hi kakinep talou ahi, ajeh chu kamu u ahitai. Kakinep nep jeng nalai uva le angol kahi diu ahi. Hia chu kakinep talou ahi. Kakinep nau chu nangho kamu ahitan, hia chu kakipah u ahitan. Hibanga chu leiset a vangam imu na diu ikinepnau hi, vangam ilhun phat uleh bei ding ahitai. Amavang, ngailutna hi beilou ding ahi. Pathen toh ikingailutnau chu um um jeng ding ahi. Hia chu tahsan, kinep, ngailut hi cheng thum aumin, cheng thum lah a chun ngailutna achungnung pen e ti chu hung kilang doh ahi. Hiche ngailutna chu vangam a chu manglou ding ahi. Tahsanna vang mang ding, kinepna vang mang ding, ngailutna manglou ding. Ngailutna manglou ding ahi jeh a chu tonsotna um ahi. Ipi dinga tonsotna um ding ham iti ahile, Pathen chu ngailut ahi. Pathen hi lhagao ahin, chule Pathen chu ngailut ahin. A Pathen chu mangthah lou ding, a Pathen chu kichai lou ding ahi jeh a chu, angailut umna chu tonsotna ngailut chun aumpi ding ahi. Nungah gollhang ho le eiho kikah kingailutna jong chom chom aume. Nungah gollhang kei, ka gollhang ti lai chu, chi thi jih lai hi. Kei 1977 a kana pen ahi. Ukhrul gam kon mama kahi e kei jong hi. 1977 a ka pen ahi. 90s vel a hi nungah kihel pan ahitai. I nungah hel jong chu, i nungah nun jong loi achin, in jong loi kiching ti ho koi hi. Tulai a bike na tou ho sanga thupi nalai. Lekha jih jongle, paper la lekha kijih khang khu ahi. Kho khat le kho khat kihi ahin, ahitia chu loi le bong tailou midang jong um behseh lou tahi. Kium ji ahi. I vetna le hin nungah gollhang kho le kho kikah kiheltona jong aumin, chule khoheng ho kiheltona jong aumin. Akicheng jong tamtah imu uvin. Ahin ijat ham khat hi kicheng lhum lou a kikhen tama tam ahi. Ajeh chu akingailutna hon chu chomlou kah a kichai ji. Nungah khat nu chu alak behseh in minute 30 mi khat toh kingai ati. Minute 30 mi toh kingai jong hi um thei ti dan ahi. Abang hi ahile kum 10 kilungset, ahivang kikhen thotho ti jong aumin. Abang chu kum 4 kum 5 kilungset, kikhen kit thotho aumin ahi. Chule nupa ho ikichen dan u jong hi ivetna le pastor hon mou akigop teng le khun kitepna kineisah ahi. Kitepna chu inung kijuisah a, hahsat ni hijongle, genthei ni hijongle, haochehna ding lang vaichehna ding hijongle, thina in eikhen kahse lhon a, ngailut ding le hebol dinga, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kichenpi dinga kakisan ahitai ti chu. Hilai a kiseipen khu thina in eikhen kahse lhon a ngailut dinga kicheng hi chu. Hichun avetsah chu leiset a mihemte ikichen u jong hi thina in eikhen kahse uva kingailu ding. Thina in eikhen phat a chun kingailu hih jongle khohlou tina ahi chu. Hia chu ikingailutnau jong hi damsunga dinga kingailutna hi bouve. Hia chu velou hen, khosung vengsung le lhangsunga paomo louva nupa khat kikah a chu khat jojo athi masatna le, nang atheng nei tah chu ji nei pum thang iti jiuve. Pasal ho koma kiha sei hin chi hi. Numei ho koma chu nani napon kihuitup in, nacha man pi ti chu kiha sei a. Pasal ho chu le ong thol nei tai, nungah hel chi taute ti chu hi ji. Ahia hi gamsung uva meithai tama pabang ho mai. Numei ho hin thi nunga jong mi angailut nalai u ahi. Pasal ho hin athi ni ni chu kichai jing dan aum ahi. Ivetna le, apasal ho jong mo dehlou, numei ho mo dehlou. Ajeh chu ikitepnauva khu thina in eikhen kahse uva itiu ahi. Hia chu thina in eikhen kahse uva dinga kingailu ding le kihebol dinga ikichen u ahin. Thi nunga kingailu teitei jong chu kipa um mama ahi. Ahivangin hiche chu hijongle, eiho lah hi velou hen, thi chan geiya dinga kingailutna jong chu aumin, kum 2 kum 3 kingailu jong aumin ahi. Chikhat namkhat jong hi, kum 100, kum 200, kum 1000 chan kingailu jong um ahi. Tekahna bangin Manipur gam a ichen khompiu Meitei ho le Kuki ho kikah hi, Linguistic Survey of India 1904 a Grierson in lekhabu jih ho khu isim ahile, phatah tah in kana sim ahin, Tibeto-Burman group ihiuvin eiho hi. Amasa hi Kuki pao, Kuki language kiti hi Meitei hon jong ana sim ahi. Kukite pao hi ijat ham khat achai lou a le SDO jong ana mo kai kai lou ahi. Khang khat ana um ahi. Ale, khulanga Kabaw Valley langa Meitei te ajam lai hihen lang, chule gal um pet hihen lang, ipi chu hijongle, Kuki Chin group hon Meitei lengte nasatah a ana kithopi nau thusim tamtah inei uve. Chule ivet na le British te toh ikidou lai uva thil umdan u chenkhompi hon ahet uve. Hijeh chun Kuki in Imphal khu central government in, Manipur government hilouva central government in chu khu eipeh uve. Abana chu Haokip veng bang khu Meitei lengte in Kukite in Meitei gam huhna ding le amaho lengte huhdohna pan ana lah jeh uva eipeh uve. Angaiya eingailut uve. Tekah bang Koubru mol banga Laihou a chite um jongle Saitute leitol a ana kingah uva hinkho ana man khom uve. Hiche tobang thil tamtah aume. Kingaiya kingailu uve. Kum ijat che tam, athu hi akisei a le tekah banga Meitei lengte thusim lah a The Puyas ati uva khun Kuki ho jong athum channa lenga ana pang ahi. Taotinmang kiti ho loi adang dang ho 264 AD vel ahi. Ale chuche laiya chu lenga jong ana pang uva, vaihom a jong ana pang uva, ana kitho khom khom kingailu tah um ahin. Tua hi ivet na hile, hiche thusim chu umlou ahi. Thusim jouse hi jou jou hita, ikidonbut to nau atam atam ahi. Ipi jeh ham tile, chi khat nam khat jong hi ikingailut lheh vang uvin, akhang ache dungjuiyin kum 1000 jou tengle kimelmatna jong peng thei. Permanent hilou ahi. Hijeh chun nungah khat le gollhang khat akingai jongle, nikhat nini kingai kikhen loi. Chutah le nupa jong chu akingai a, akicheng lhon a jongle, vangset jeh a khat le ni jong chu kicheng lhum lou jong um kit, akicheng lhum ho jong chu thina ana khan phat le kingailutna chu abei thei dan a um kit. Chi khat nam khat kikah kingailutna jong chu umda hilou, ahivanga chu kum ijat ham khat jou phat le kikhen kit ti ho hi aumin ahi. Amavang, God's love is permanent. Pathen mi ngailutna vang tonsotna um ding ahi. Hichun tuni hin tonsotna um ding hi Pathen mi ngailutna ahin. Hiche chu ibonchauva dinga ninglhingsetna kikoi ahin. Hiche pen hi Pathen eingailut behseh jeh uvin tonsotna ngailutna ichan pau hi tunin ibonchauvin hethem leu hen. Pathen angsunga ikipanau jong chamkim intin, Pathen ihou dan u jong hi nasatah a tua sanga phajo le hoijo a ihou diu hi tahsan aumin ahi. Tunin hoitah in gel ute. Thil dang dang jouse hi bol lou ding ahipoi, lou vat lou ding ahipoi, in sah lou ding ahipoi, lekha sim lou ding ahipoi. Ahivang hiche jouse leiset a i um kah uva ding ahi. A permanent pen ding, tonsot a um ding pen chu Pathen in eingailutna pau hi ahin, hiche dinga chu eiho jouse ikigot u ngai ahi. Hiche dungjuia chu eiho jong chu insunga jong kingailutna ipohlut u ngai ahi. Ajeh chu chu permanent a um ding ahi. Chutah le gamsunga jong kingailutna ipohlut diu ahi. Ajeh chu hiche chu kingailutna jal a hinkho iha manchan uva hiche chu tonsotna dinga um penpen chu ahi. Kinah kibou ti ho jouse hi tonsotna ding hideh lou chu. Ikanau jong tonsotna hideh lou, imitlhi lonna ho jong tonsotna hideh lou, ahivang tonsotna ding pen chu kingailutna pa ahin, ngailutna hinkho inei diu hi aloupi lheh ding khat chu hung hi ahitan. Insunga hung kingailu tin, khosung vengsung kingailu tin, lhangsunga hung kingailu tin, nasatah in kingailutna hi ilungthim cheh uva koi leu hen, Pathen lungdei jong hiding ahi ti chu athum channa iga sei u ahi. Ali channa le achaina Bible chang a chun, tonsot hinkho lou anei theina dinga achapa changkhat chu apetan ahi. Achapa changkhat chu apeh ahi, given. Achapa changkhat chu apeh ahi. Hichun avetsah chu amohpeh ahi, priceless, aman umlou ahi. Manbei iti diu. Manbai hilou, manbei. Aman neilou ti ding. A price aman chu len a len in thisan a eichohdoh u ahin, amavang Pathen in Christa in eingailut jeh uva chu eiho hi manbei a ikilah khah u ahi. Tekahna banga abang tengle bazar a iche uvin thil hi manlu tahtah in kichoh jiu ahi. In hung lhun phat le ichate naote athum a ahile, angaichat het uva le manbei a ipeh ahi. Mobile phone khat chu 50,000 man maithei, 10,000 man maithei, anu ham apa ham khat in man tamtah ahin kichoh ahi. In ahung lhun a chu ama dinga akichoh ahivanga chu, hiche langa acha dinga chu manbei a apeh ahi. Ahilouleh achanu achapa chun angaichat jeh a chu, von kahepoi, gari kahepoi, ahilou jongle lekha kahepoi. Angaichat tuntun ahi jeh a chu apa chun sum alo a, genthei tah sum alo a, 10,000 man a bazar a choh a, hiche a bazar a choh chu achanu achapa chu manbei a apeh ahi. Mobile phone chu manbei ahipon, amavang aman chu apan apehpeh a, hilanga apa chun achanu achapa chu aman vei a, apeh tabang hin, Pathen mi ngailutna, Pakai Jesu Christa hin Calvary Cross a iman jouse eipeh peh uva, eiho hi man vei a, free a eipeh u ahi. Tuhin bazar a che leu hen, kam jong kahepoi, chahsat kahepoi, bazar a che leu hen, ahilou jongle phaikot lang hoilang lang, hiche lang bazar umdan kahetpon. Che leu hen, bazar a thil tamtah kijot ding. Dukan a hi second hand jong um maithei, adang dang jong um maithei, tulai second hand thin lai hin. Second hand thin phat jong kichai gu tam kahepon, Christmas kon vang chu iha thin u ahin. Numei ho hi second hand thin thanom u ahin. Gari a ipoh a second hand kijohna mai la gari a ipoh a le, avet lhung kei kei u ahin. Gari window chu hon lou a, ta hon. Bel tha kihong e ta vet lou. Alu jong potdoh didi ji. Itol pei a la le, lhase jiu e. Kham o, kham o ti jiu. Ale cha chu, alhaset behseh diu a chu, khatvei tou iga kham a, chu, navet nom nom veu tia jongle, mi toh kichu tave tao. Jacket hen lang, overcoat hen lang, ipi pi jongle, kilah uvin tin, langa koi uvin tin tin, langa lingko dimset in kilhen doh tave tao. Chuphat atum pen kichoi doh uvin tin, aning lang khat ahin, aguh ti men achang chen katha hen ve. Mi lah hi alom lom a kichu kichu a mun chom a hi achang seh a ga kilhen ahi. Hitia ga lhen a hi khat a hi la hi. Chi hoi poi, chi hoi poi. Abon a lhen a khat cha cholou ang kile thei. Ahivang lunglhai sel thei. Chuchu second hand kithin dan u ahi. Ahivang khat cha van cholou kiti hen lang gari kikham da hen lang le, nilhah a bu neh jong tui lou mai thei. Chutabang chu hin, ahin second hand ithin phat u jongle, abang in mathi atin. Aman lhom mong mong a, throwaway price a ikipe u jong hin. Ipi chu jongle, man bei umlou ahi. 1000 man loi, 2000 man loi, 500 man loi, 100 man loi, 50 man loi, aman bei chu um deh lou ahi. Chule branded ho, showroom dunga, Bazar India kahepoi, Vishal kahepoi, ahilou jongle, lam chom chom Reliance lah hen lang, mun chom chom a ilut uva hijongle, branded ngen ho khu umin, aman lhom, aman tam um pon, aman bei umlou ahi. Pan dukan dunga thil kijoh ho jong khu, grocery langa thil kijoh ho jong khu, anchang hitah tah, adang dang hitah tah, man bei khat cha umlou ahi. Bazar a man bei a dukan tou khat cha kihelou ahi. Athil nei jouse man bei a toupi khat cha umlou ahi. Hichun avetsah chu vannoi leiset a hi thil hi tam a tam ahi. Bazar iche uva le choh seng lou a dimset a um ahi. Man anei cheh ahi. Amavang, ivangphat nau chu Pathen mi ngailutna hi man bei ahi. Chuchu ivangphat nau ahi. Choh ding tam a tam um ahin, inei lou a le kichoh thei lou ahi. Amavang ngailutna hi, ei a dinga alou thei lou a inei ngai, ahivanga sum inei lou vanga kinei thei. In inei lou vanga kinei thei. ABC ihet lou vanga kinei thei. Keiho kachapau Palal aumin langa, langlhanga hung kha dan kahepon. December chun ana thi in. Hung kha le kilom e, mobile lut. Sek jo a khat ve hung lhai lut le kilom e. Athao, athao pa chu. Ama chu amin seh seh kijih thei, Palal Kuki bou ajih thei. Adang ajih thei lou, ahet lou e. Phai a kaum uva le, Singngat langa ka upau khat, Kaipau kiti khat, kijen chat na hung in. Kaipau jong chun amin kihet kit, ABC he kit. Amani pa cha hi koima kam lou dia hospital a kivetsah ani chi lou. Reception a khu na min ipi ham tile, Kaipau a chu, Kaipau kivetsah hi a. Na min ipi ham tile asei le khat ho, Meitei hon ahet thei lou phat na, banan spelling sei in ti le. Ahet lou tan so. Palal Chodok. Palal kamin nahe nam ati. Hepa nau kahe he. Kei min bou kakihe le. Chomkhat kingaito hon, khat hon la no no jing phat na chu. Palal chun. Hepa neo, kei min jih ta te. Hichu Palal Kuki chu, Palal in ahet jeh chu. Hijeh chu Palal Kuki chu ajih lhon. An kou phat uva Kaipau kalut. Lou lekha chu Palal Kuki, lou ne chu Kaipau ahi. Jat jat a bol doh ahi. Eiho bol thei si lou chu chu. Eihon hoilang kisu dem chu. Ahin kachapau, kanaopau hin, chule ka upau hin, amani chu chutobang hinkho aman lhon ahin, lekha helou ahi lhon e. Tulai a dinga chu amit vah lou tobang hi chu. Ahivangin, Pathen mi ngailutna chang thotho lhon ahi chu. Ka u kaipau jong chu gambih lamkai hoilai lai a pang thotho ahi chu. Palal vang chun eidalha tauvin, eidalhau jongle khankho nunkho dimset ahi. Insung miten kangailu mama jeng uve. Hia chu thil dang dang vang chu lekha them lou ho kichang jou lou chu. Sum neilou ho kichang jou lou hi chu. Tekahna banga service a kihol ahile, tulai competitive exam hin tin lekha them lou chu kichang lou chu. Manipur china lhungpi dih dih a chu tua min lakh 10 le lakh 5 chang a kisun kit hi chu. Hichong chu MLA na neilou ahile thei kit lou lai hi chu. Hichu chu aphai tina vang ahipon. China lhungpi khat katahlang thu ahi e. Hia chu hoilam khat a chun service kadei nati a, chanvo khat kadei nati a hijongle, lekha nahet ngai, sum nanei ngai, mi nanei ngai, thil tamtah hi um ahi. Ahilou sepai pang nge nati a nalhai thei ngai hi. LY khat chu sepai mo pan pan thei lou ahi. Amit hoilou jong chu sepai pang thei lou ahi. A-op ajeh a le jipoh thei lou jong chu thei lou ahi. Mi bang chu sepai kive a chu a-op ajeh a neo cheh cheh lou ahi. Kei tabang ho lou ahi ti dan. Ajeh a le na gu seh seh um doh neo cheh cheh. Mi bang chun ajeh a le centimeter ijat jat a jih doh kit tho ahi. Hia chu leiset lama thil khat hi chang inge, deium tah khat hi chang tange iti ahile kimoh chan chan thei lou ahi. Ichanna diuva chu ipi ngai ham tia le, lekha het ngai ham, ipi ham khat chu ngai. Kei kaneo lai in sajun bu kapeh jiuvin. Tulanga ipeh lou kahepon. Thinglhang khochong tah ahin sajun bu tailou chu thil dang kimu kha lou ahi. Peh ding jong kinei lou. Youth club hon jong kum lhun kah a plan project abol jongle volleyball khat le net khat choh ding chu kum lhung kei nikho tha lou a chohdoh nalou. Ale, sajun bu hoi Christmas, New Year le kimu in. Sajun, bong hung kikai a, loi le bong kikai a, tha ding e pan a kive pan e ta, sajun bu kichu e. Chapang tamtah chu kilhai le la, sa koma chu kiding jing e. An tha teng u jong le kive a. Ta chu sa an sam uva le, avel a chu na kai le a kiding soh kei. Ahi chu sajun bu chang chang chu captain kai ding. Kive soh kei. A sajun bu jong chu kimoh chan chan thei lou ahi. Ahi chu asunga ipa ham khat chun sasem a jao lou thei kit lou ahi. Ipa ham, i upa ham khat chu sasem a jao a, i kilunghet tua le chun alampi pi um ahi. A chu sa chan sam diu, ipa jong chu amalang keng ham, anunglang keng tu ham koi lou ding. A at keh pa hoi. I vet na le, leiset a thil khat chang inge iti ahile, sajun bu cha hijongle, service hijongle, ipi hijongle, thil khat ngai ahi. Aman kipe. Ahivangin Pathen mi ngailutna hi man bei hi. Meithai in jong kachang jou poi ti thei lou. LY in jong kachang jou poi ti thei lou. Mitcho in jong kachang jou poi ti thei lou. Chutah le, ipi ham, chapang neocha cha jong kachang jou poi ti thei lou. Ahilou jong tehsen jong kachang jou poi ti thei lou. Ibonchauva ichan thei penpen u chu Pathen mi ngailutna hi. God's love is priceless. Ahung hi nei. Hichun tuni hin Chassad lhang iti diu ham, hiche lang lhang hi ibonchauva hi ve leu hen, abang teng le Lamka lang toh ikitekah uva, abang teng le Sadar Hills lang toh ikitekah teng uva le hin, ijemati le hilang lhang a jong hi, ipi ham lhasam ikisah nau jong mai thei. Masanga chu Gambih number 18 ti ho. Chutah le Maokot Gambih, Chassad Gambih, Gambih 18 ti ho conference jong ini bol jiu hile kilom in. Pute pate khang lai ahi. Hiche khang chu khatvei inim ding ahin, chulai chu asei val anop anop ahi ti. Tua jong hi anopna chom beh a nom kit ahi. Ve leu hen khangtou jong ikisah lou mai thei u, lam chom chom ihi mai thei u. Ahivang thil dang dang chang jou hih jong leu hen, Pathen mi ngailutna vang ichang thei uve. Hiche chu eiho dinga aman tam pen pa ichan thei uva le, adang chengse chu chang poute tina ahipoi. Hiche aman tam pen, ahi ding pen pen chang thei ihi pau hi, ikipah uva, ihol u angai ti chu itahlang nom u ahi. Hichun tuni hin, chulai Bible changa kon hin Pathen in hibanga, For God so loved the world. God's love is plenteous. Pathen mi ngailutna hi jaotah ahi. Vannoi a ngailut hin koi jong le ama tahsan cha chu mangthah louva. God's love is protective. Pathen mi ngailutna hi kivenbitna dimset ahi. Hichea chu kivenbit diu ahi. Inam u jong, imi isau jong, eiho jong kivenbit diu ahi. Ilhagao u jong cha ivenbit diu ahi. Khuti lou le venbitna ding dang umlou ahi. Abana chu mangthah lou a tonsot. God's love is permanent. Pathen mi ngailutna hi tonsot a um ding. Thil dang jouse hi tonsot a hilou ding ahi. Atonsot a um ding pa hi, eihon ikhohsah diu ahi. U le nao kikah a kingailutna le, nungah gollhang le chi le nam kikah a kingailutna hi, akum in dailha thei jongle, Pathen mi ngailutna adailha lou ding pa hi gelkhoh angai ahi. Abana chu, mangthah louva, hinkem lou, tonsot hinkem lou nei theina chapa chang khat chu apetan ahi. Chuchun, God's love is priceless. Pathen mi ngailutna hi aman umlou ahi. Hichun ivang uva pha in, Pathen in hibanga hi vannoi angailut hin, koi hijongle ama tahsan chan chu tonsot, mangthah lou a tonsot hinkem lou nei thei dingin, achapa chang khat chu apetai kiti hi. Tuni jingkah in ngaito kit utin, kitilkhouna nei utin, hinnan damnan nei ute ti hi, hi kitilkhouna nompen u hihen lang, iseidoh jouse bonchauva dingin, Pathen in phatthei eiboh peh cheh tauhen. Thupi ngeitah eiseipeh u, Reverend Angkho chunga kipa thu sei uvin. Tuni phat u, achaina lam hung hitan, ana chal tau hitin. Tua hi phat kum kha nala, houbung la number 105 hung hitin. Phat kum kha na taona hi Head Deacon, Kultu Baptist Church hung ding ahin. Phat kum kha nala isah masang uvin, sun a ikikopna diu program simlhahna hin nei kate. Worship hall ahile, praise and worship team hon ahin kilah diu ahitan. Phat lhandohna taona hi Head Deacon Muolvailup Baptist Church, Labung, Kultu, Phaimol, chule Gambih Choir ho intin, offering ana um intin, chuteng le special number, Nungah Lalparjo Sanate hung hintin, thupi ahile Reverend Angkho Haokip, phat kum kha nala, houbung la number 386. Phat kum kha na taona hi, Head Deacon Phaimol Baptist Church hung hi ding ahi. Chutah le tuni kal a, ahung kikhom doh jat hi ahile, numei pasal agoma 370 ihiuve. Phat kum kha nala, nadei, houbung la number 105 sa chai tiu le. Phat kum kha na taona hi, Head Deacon Kultu Baptist Church kiti hi ama hung lou jin. Tuin kal a phat kum kha na taona hi, Gambih Chairman pun in neipi diu ahitai. Tun, phat kum kha nala chai uva ahile, bonchauvin Pathen jana na chai uva. He Pa, nalungsetna loupi tah neichan uva, kaphat u jong boina umlouva lolhing tah a neichaisah jal un kakipah u, namin kahin thangvah in ahi. Phat chomcha kahung kilhah nadiuva ka program u kaman kit kah seuvin kabonchauva nalungsetna neipui galkai kit diuvin Pakai Jesu min kahin thum in ahi. Amen.